Rut yián loi. Zeén dossá tiañ híyan añáttu rut dine dua goró, incállah mani añí mumikká zodi añárar báiyainde zodi kessú help goró. Endilla zodi mui uggwá boinore zodi tuáñra modot goijjó hoilé, mani tuáñralla mui dure hái cúkuriya, nuwaz gorí diyum, házar házar tuáñralla añí dua. Bye bye. Ze házgir aker, yóma añárar uggwá boin tinnúa sairgúa mula fuain loiré tokolifot, hono cánti ferecani hálotor mazé asé, hás gorí zin bidecór zobinor mazé asé báiyain ókkol. Aziya añára góronor bútore zin maa boin ókkol así, itarar hálot hondilla guzara goródde onora hóbora hóbori mazé fúnor. Házaró baf báiyain ókkol mori zargói, ar maa boin ókkol hái no fari rasta rasta ói zaiyégói. Endilla hálot loiré hás gorí yián mazé añárar uggwá boin tinnúa mula fuain loi háliya yó aiccé, aziya yó aiccé añár hañsé. Toi hás gorí 2012ttú lóti zeddúr fari héddur gorib gurabar kéyal gorór modde híyan dekónor babujide, fúnonor babujide Cáker báiyor hañsé aiccé. Hás gorí Cáker báiyo modot goijjúm incállah. Cáker báiyor fúañti zin bidecór zobinor mazé asé báiyain itará yó kessú modot gorí zaibo buli ummid acá goijjúm incállah. Añárar ham óilde mozulumor sukor fanire mozulumor matár uottún hát bilon. Te hás gorí fusár gorí sai añárar boinnúa endilla ferecani hálot tinnúa mula fuain loi keéngorí guzara goródde yían. Assalamu alaikum. Iya bái, assalamu alaikum. Ekka dhoóñr gorí hoó, onor hál háliyot keén de, keén noó de, añárar báiyaindóre ekka zana. Bái, assalamu alaikum. Añáttu fuainor baf de bái military hamot zai de, héçe bái théng mura, théng hári giyé goi, hári zai goi baade besara intu uri aine abar guli hái baade mori giyé goi bái. Te hoilé tinnúa fua loiyóre bái, mui e hotá háile hotá hái no farom bái, yíanolla buliyóre mor báibar hañsé mui aiccóm de gura tin din mula añçor modde bicí duk komor bái, fuzigín loi hotá háile hotá hái no farom yíanolla buli. Te ar tuñí uggwá bái, Cáker bái hoódde báiye mani kessú endilla modot goró buli, yíanolla buliyóre mani onor hañsé aiccí diriya báiya, dukkór kaháni ókkol buzáiballa mottú uggwá ma nái, ba nái, kessú nái hoilé kessú honikka nái hoilé mottú fuzigín saiyóre moré kessú tuáñra modot gorí faijjó hoilé bicí tuáñralla házar házar cúkuriya, dua gorí. Zin bidecór zobinor mazé asé, ítarattún añára e hotágan taráre zanai diyé né. Bidecór mazé tuáñra báiyain ókkol asó hoilé tuáñrare mani zanai diriya báiya, Allah kessú tuáñra zodi endilla zodi mui uggwá boinore zodi tuáñra modot goijjó hoilé, mani tuáñralla mui dure hái cúkuriya, nuwaz gorí diyum, házar házar tuáñralla añí dua. Bye bye. Ze hás gorí añárar boinne hoitó saádde añí hondilla ferecani hálot onora dekór. Te hás gorí Fitú Sáikor mazé zai babujide mani de cíl fuaindór bafín mori zonor babujide fuaindín síñor ói zaiyégói. Tui fuaindín síñor óiye de síñor fuaindór uottún matár uottún neze buzí loilé mani Allah hondilla razi óiye de añáttu uore onora behétor buzó. Te cúkuriya boin, te incállah dua goróni. Añáráre, añára net ó gorá nái, añárattún kessú information zin bidecór zobinor mazé báiyain ókkol asé, taráre zanai no farir. Te hé hátolla buliyóre añárattún bicí hoctho gorí e video yián de cíl foóñsa foribó taráre. Dua goijjó, incállah añára zeddúr fari eddúr kucíc goijjúm, yáni añáttu rut yián loi. Zeén dossá tiañ híyan añáttu rut dine dua goró, incállah mani añí mumikká zodi añárar báiyainde zodi kessú help goródde dekíle onorar hátot dóri video gorí incállah foóñsai diyum. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.